ASDC asong pen pherangke amei kangni pon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi, lason nangton pen birta arjupon iktha. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency ASDC asai hem along ASDC asong pen pherangke amei kangni pon nangkok alamthe ke Kopili constituency committee meiphu Biren Teron lapen Dhonsing Terang atum BJP asong along kachepa-okdun ajoine tongsekot pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon athepi ASDC asong pen Kopili constituency asai hem along ASDC asong along arpu klembom meiphu Biren Teron, kongchunbang Dhoniram Terang atum aphan ASDC asong pen expel pon. Pini Vosik achiklo sirkep arni ASDC constituency asai hem alongsi ingthan ponlo. Lapen Hamren District Committee ameiphu aphanta ASDC asong pen expel pon iklo. ASDC asong along alanglitum aron ateng pen kam chiklemkle. Lapen song aphan kachojor atum aphan ke ASDC asong along ke chak pon thekthe. Bangso ajoksi ASDC Kopili constituency committee ahin pen Biren Teron, Dhoniram Terang, Ramsing Terang, Socheng constituency along ASDC asong japo aphan party along pen expel pon iklo. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. 7 nong Kopili constituency along President Biren Teron lapen Secretary Dhoniram Terang, alangliphan, nelitum aphan, alanglitum aphan neli batai batai lo de resignation chipinun nangtum klemkle pulote. Lasi nelitum theklong abangke alangtum ASDC pen against akam si klembom lapen alanglitum akam chiklemkle si ilitum ASDC foundation day ta alangtum nangchiklemdunde lapen abatai batai district committee along ta alangtum nangchetongdunde ajoine si neli abatai batai resignation hang ta alangtum klem nangchipipe lapen alanglitum ingtang-oi lapen ASDC akam chiklemkledet apotsi nelitum pini pen ladak KCC office along pen nelitum district committee ahin pen alanglitum aphan apower abang sitlo lapen expel pusi nelitum pulo lapen lasi alanglitum aphan ke pini pen ke ASDC ta kalilo lapen ASDC aphan puke alanglitum ingchet ta nangchipu-un-elo lasi alanglitum jo hela dunnoi Congress ta dunnoi, BJP ta dunnoi, sa neli aning hanglo si lasi dunjui pusi nelitum aning oi athema Biren Teron ason son ke kedeng si ke Congress, Congress pen KAPP lapen ASDC along adun. Lasi alangliphan nelitum kelang ke lapen helo je alang klem mesenji mane pu. Asa pa ana din nelitum chiklo jonthom, chiklo jonthrok ta papleng un-e si nelitum alanglitum keklem kechokche apotsi nelitum ke explanation call ta dolo lapen ako party aphan ta bodnam dokokji pusi nelitum laso nelitum aphan pini expel pinangkok abangke pherangke athengno abang nelitum ningje nangkoklo. Lapen alangli Dhonsing, Dhoniram Terang aphan ta nelitum kipu batai dolo lasi alangli keso, pini kat keso pu ansi alanglitum chethanbom. Sitame ladak Kopili constituency akam abangke alangtum rat along ta chetongdamde, aro nelitum aphan chingchingke, majok aphan chingke meeting ta hanghe, mai aphan ta phap the, laso apotsi nelitum alanglitum aphan resignation ba letter hangbom sita alangtum pipe apotsi nelitum pini pen abangke nelitum ladak jong alanglitum aphan an abangke nelitum banghini aphan abangke president secretary aphan expel detlo. Lasi nelitum kipuji alam ta avelo, la-an helo lasi alangli ko-an damnoi damdenoi desa ba nelitum ke ASDC atum aphan arat atum aphan ta nelitum choningri abang lapen helo je nelitum ke ASDC dothiplang, lasi ASDC do-olang lapen ako lasi alangtum banghini damjui pusitame nelitum akesung ave. Sitame alanglitum jongsi party akam jongsi activity meme pule nelitum phlungple te lake ale si avedetpo. Thema alanglitum aphan bibom pule nelitum si organization abangke lapusi ingdukbompo. Lasi kesung dokokpo pusi nelitum pini pen abangke. Ke non het jong ilitum akorte ex president lo constituency committee, non ke district committee lo. Alam abangke organization ba isi asong pu ahormu abangke latum abangke neli jongjong kamatha abangke mane knowledge si avedelang. Dei. Pini ASDC pulote, pini nangtum chinilo, je ASDC pulote khei lapen autonomous state aphuthaksi kam keklem. Lasi autonomous state along, autonomous state longle thik pu abangke ASDC abangke lake. Kedam abang dopo, kevang abang dopo, laso alam nelitum kaprek. Muthe nelitum aphan ba ASDC arat aphan la banghini akorte keklem thap, kejapon thap, BJP dunnang, Congress dunnang pu along abangke ASDC arong along abangke lake ave. Dei, lasi Dhoniram Terang Secretary, President Biren Teron, alanglitum kacheplang abangke nelitum ahin pen abangke lake kroitek thilo. Party against kedam latum. Lasi party against kedam pulote, party ke isi aron do, bangjok party ta aron do. Netum akaprek kaprek party aphan sorsa se. BJP, Congress pen netum sorsa ri akam ave, APHLC pen kasorsa akam ave. Muthe dak dokok a party a member ba secretary, president pusi kachipu sita pini pen kalilo. Alanglitum kacheplang jongsi party against dam rong, rong ajo thanthap rong, member atum aphan thanthap varet, rong asor aphan thanthap varet, BJP dunnang, Congress dunnang pu alam abangke nelitum abangke hoijoiji lake. Lasi nelitum nangtum aphan clear nangthandaklo je la banghini akorte akehai Biren Teron, akehai Dhoniram Ingti aphan abangke pini pen abangke. Terang. Oh, Terang. Dhoniram Terang lapen Biren Teron abangke pini dak party office athengno pen nelitum ahin pen ke expel lo. Oh, alangtum aning hangpi ma claim pachoklem nang. Lapen isi ahormu alangtum aphan choningri. Kalili kalanglang amonit aphan alangtum japon ta varet, amen thapon ta varet abangke lake nelitum hoijoiji labang. Lake nelitum clear si pini nangtum aphan thandaklo. Alangtum dunji ta dunvernon nelitum pupe. Lake nelitum akam ave. Muthe netum dak alangtum dunji ma dak komi rere, mane kom ke. Party kom ke. Party alangtum jongsi pini banghini dunji pute pen bangpho vanglang. Labang ready. Ako nelitum ta ready lang. Ha, kecheng pen nang an nelitum damde atum. Pini ta nelitum pirthe ke phothailo. Kopima eklem eklem thailo, van thailo. Semson Sing kevan aphi abangke ASDC helo pusi nelitum chipulo. Sorkar pen kevan. Meghalaya border, Nagaland pen Karbi Anglong border, lahai alamthe aputhak ke, alanglitum lahai atangka amaha ke alanglitum border alongsi use nangji apotlo. Sitame laso atangka amaha use jera ruling atum ta monit kenam si laso atangka abangke use rong. Lapu abangke contractor abill ave, dormaha pimo ave, lahai si paklanglo, development dak thangta ave, sitame party monit kenam aphan ke alanglitum along tangka do. Lasi neli choningri ingtung ruling atum aphan sitame je alanglitum monit namne dera laso atangka abangke ahokpet development along, border along, lahai atangka abang alanglitum use pon pusonte neli alanglitum aphan choro ponji. Lasi ethe alam dolang, puthot nanglitum athengno ako kapaklang thuji abangke lalo. Je mohet Kopili constituency along sitame akehai Dhoniram Terang secretary abang sitame party keklem ingsek ta alangli keso keso puloksi kachekronglo. Lasi keso mate alanglitum abangke non anti party keklem ahut abangke alanglitum motor cycle pensi along along kedam. Lasi party along latum ha January penlo pusi connection ke chikuri bomlo pu abangke ha January pensi latum anti party activity abangke klem bompo, nelitum abangke report abangke longpon. Lasi lason thakthaksi nelitum along Hamren along sitame kedamtang Socheng along, Socheng pen ASDC arat kachetoidun akehai Ramsing Terang. Alangli ta pu-an arni ke chiklo jon pho throk ke alangli ta keso pusi, nelitum ta keso kelangdam atumlo. Sitame alangli keso abang ongpik pu amatsi chiklo jon ni jon thom ke nelitum, neli sang alang pusi nelitum athengno ta nangchipudun. Lapen nelitum laso nangkepudun pen nelitum ning thethip je alangli batai hini, batai hini. Batai hini lo. Batai hini lo alangliphan party pen ticket kipi. Party pen batai hini hadak Socheng arat atum pa-an si aning kachethelo alangliphan. Sitame la-an party pen ticket pidet aphi sitame alangli pini keso pu